à Victor Hugo. Comptons-nous. Il n'est plus permis d'être en arrière. Comptons-nous. Cet ensemble a besoin de lumière. Ceux qui sont nés les chefs, les maîtres, les premiers, doivent secours aux faibles, et des forces aux derniers. Nous vaincrons. La justice est immortelle et sûre, et la cause est gagnée à présent qu'elle est pure. En avant, au danger que tous nous nous prouvions. Pratiquons aujourd'hui ce qu'hier nous rêvions. Le fier préservatif au moment du naufrage, c'est, à travers la balle et l'obus, le courage. Offrons-nous d'un cœur ferme et d'un front édompté. Posons clameur la calme volonté. Et quand, d'un grand effort, dégageons la patrie, nous aurons reconquis notre France envahie. Encore plus, redirons-nous en cœur, c'est de soi désormais qu'il faut être vainqueur. Qu'il reste à sauver dans la crise suprême, c'est plus que le pays, c'est l'humanité même. Le monde est à refaire et nous le referons. Nous dirons le chemin à suivre et nous irons. Ce n'est pas la colère, jamais la vengeance. En aucun temps humain qui sont l'intelligence. Quand le canon aura tonné ses derniers coups, ceux-là qui survivront se redresseront tous. Et jetant au fossé leurs armes meurtrières, scelleront d'un serment la dernière des guerres. La patrie a vaincu, le sang est arrêté. Vive la paix, enfin, vive la charité. Vive l'universelle et sainte confiance de la fraternité, notre arche d'alliance. Après tant de douleurs, après tant d'abandon, sur tant de pauvres morts déjà nous demandons, au nom d'un tel passé fait de tant de victimes, un avenir clément fait de cœurs magnanimes. Vive notre arc-en-ciel et se tendant la main, vive l'humanité meilleure de demain. La mort n'est plus. La mort a clos sa rouge histoire. Recommençons d'aimer. Recommençons de croire. Recommençons d'agir et redoublons d'ardeur. Nous aurons nos moissons, nous qui n'avons point peur. Après l'hiver terrible, avant l'été superbe, la vérité, ce pain de vie, est notre gerbe.